Et. Nüüd see tuleb, Pärnu Sadam paneb palli mängu, siis tavistavad äärte peale Mitsa Kirbekov ja Merilin Renzer, neljas kohtunik täna Kristjan Siilak. Temal 28 mängu Eesti kõrgliigas, väravaita seal ei löönud, ehk lööb täna. Mõttust senderdab ja sealt paneb pea vastu esipostist Alar Alve, aga ainsa eurovärava. Koduväljakul kaotati 0-7, aga ega sealt olekski olnud edasipääsu peale mängimine olnud võibolla veidi liig. Palli kontrolli alla on keeruline saada. Nüüd saab tulla Kohvile, tuleb eemalt löök ka ja selle saab lõpuks ikkagi midagi sassi ja sellepärast, et Alfred Tammiksaar on teise mehe nimi selja peal. Aga ei paista ajavad küll, jah. Kohvile võimaluse eemalt tuleb löök, aga see läheb napilt mööda. Keskel Černiavski, seda tandemit oleme päris palju näinud siin esimestel minutite koostööd tegemas. Mõttus uuesti mängib palli väravaid, aga Tammiksaare jalg on vahel ja... Černiavski liigub keskele, kas läheb löögile ka. Černiavski lööb ja Raidme sirrutab ennast jube pikaks ja saab palli ikkagi kätte. Mitumeest Kallandi ja Mõttus, lõpuks jääb ikkagi ainult Mõttus. Mõttus läheb, Mõttus lööb ja lööb nii, et Raidme toob latti alt ära selle. Olukorra sedavõrd ette nägelikult, et sai kohe aru, et Alve on suluseisus ja lubas palli meelega jala alt läbi. Tsenderdus karistusalasse, Alve paneb pea vahele, nüüd värava eest ja pall on uuesti väravas ja nüüd on pall väravas ja seda enam ära ei võeta. Kevin Rääbis 40. minutil viib ikkagi Pärnu Sadama juhtima ja seda tähistust oleme me tema esituses varem ka näinud. Küll mitte Rahvaliiga finaalis, aga nüüd ikkagi neljas mäng Pärnu Sadama eest, kaheksas värav. Ja Kevin Rääbis viib 40. minutil Pärnu Sadama juhtima. Minut jooksul kaks. Rääbis spurdib selle peale. Tammiksaar jookseb ka kõvasti ja jõuabki Rääbis palliga kasti, aga on ka Raidme hästi väravast väljas. Siin ikka norime, see plats on selline nagu ta on ja pall liigub mõnevõrra teise kiirusega, kui võibolla loodetaks. Pall värava ette, Rääbis lükkab ja 2-0. Ja 50. minutil lööb Kevin Rääbis oma teise värava ja teist korda näeme ka seda liigutust. Mida on nähtud ka Premium liigas, mida on nähtud juba ka täna. Ja no mis teha? See on kvaliteet, mida näitab Kevin Rääbis ja on ka Felix Richard Raidme selle löögi vastu võimetu. Ja Pärnu Sadalandi püsib jalul korralik koordinatsioon sellel mehel sellise platsi peal pärast sellist nügimist veel püsti ka püsida. Sööt värava ette nüüd Černiavski, aga Raidme on ees ja ei õnnestu siit ära lükata Sadamal kolmandat. Juurde nüüd uisutab ta Meritsaga võidu. Essar proovib tsenderdada, Meritsab küll jala vahele, aga Orion saab pallikastis omaks, lööb ka ja siin on 3-0. Sander Orion 60. minuti hakatuseks. Ja Pärnu Sadam sellega vist teeb ikkagi väga suure sammu Rahvaliiga võidu suunas. Alfred Tammiksaar käib samal ajal küljekohtunik Mitsa Kirbekovi käest pärimas, et ega ometi ei mänginud ükski mees käega. Tsenderdab, läheb täpselt Alve peale, postis käib pall ära ja siis on segadust väravees veel, kukub selles olukorras Eessaar. Tain saab palli kehasse küll, aga Loorius on kohe tema selja taga olemas. Alve, Černiavski virutab eemalt posti ja siis sisse ja 4-0 71. minutil. Nüüd on see mäng vist tehtud, Pärnu Sadam liigub kõigutamatult oma kolmanda Rahvaliiga karika suunas. Marek Černiavski, samuti väga kogenud mängumees. 56 Premium liiga mängu ja 5 väravat. Marek Černiavski peale mõeldes üles on aga kindlasti mitte võimatu. Tsenderdus läheb teele, seal on segadus värava ees, aga lõpuks ikkagi Utsal nopib palli endale. Proovib eest ära minna Sadama kaitsetel tsenderdus värava ette, aga see tuleb liiga kõrgelt. Pall on uuesti värava eest lahti, aga siis on Utsal väljas ja meister nüüd leiab sööduga eespoolt omad üles ja Černiavskil võimalus lüüa oma teine. Tänane lööb Černiavski, aga lööb ikkagi Põldmaale. No nii, Põldmaa sööd paremale, sealt pall uuesti värava ette, aga taas Utsalile täpselt sülle. Ja nii kui kukub 90 minutit, on lõpuvile kõlanud Pärnu Sadam 4, FC Kohvile 0. Karikas tuleb siit. Kaarel Kallandi. No nii, vaatame nüüd. Ki
Juusap veel natukene omasid läheb hoopis teiselt poolt. Siit ta tuleb. Ja Pärnu Sadam on Rahvaliiga võitja 2023.